ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, cuông đới kin dú hăng ꞌmự. ꞌChu ꞌquám khắp then pom ꞌpắn kiêu cắp siêng ꞌdan tính ꞌcọ pên ꞌnén chăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy đón dú Điện Biên. Siêng ꞌdan tính tảu nuối ꞌmá hính ꞌcọ ꞌpắn kiêu kéng sam khảu cuông mốc cuông chaư khong ꞌchu ꞌlan ꞌcốn ꞌTáy đón. ꞌPưa ꞌsướng ꞌnặn ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ chang ꞌhụ chẻng ꞌmá khắp then, sau ꞌcọ kéng đang chóng ꞌhéng tưng ꞌmự, hiêm pảy kéng péng khay ꞌchu ꞌquám khắp then siêng ꞌdan tính, ꞌcọ ꞌpúng ꞌphớn hiêm pảy ꞌnén chăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn tỉnh Điện Biên. ꞌMí ꞌnhám tao ꞌmưa dăm ꞌpá ꞌhám ꞌmen ꞌnưng cuông ꞌchu xã tắc cay khong huyện Mường Chá, tỉnh Điện Biên. Đối cắp xã Phổng Sùng, ꞌsướng ꞌpá ꞌhám khảu ꞌpứng ꞌmự ꞌnị, nẳng ꞌnị ꞌtếng căm kéng tứn chảu phả ꞌcọ nảo ꞌhọi. Cán bộ văn hóa xã uôn ꞌsúm khỏi ꞌmưa dăm ꞌchu ꞌhướn ꞌlung Nùng Văn Tức kéng pả Lo Thị Bảy, dú bản ꞌmướng Anh ꞌnưng. ꞌMen đuổi phua ꞌmía ꞌmặc ꞌnắt chaư khắp then kéng tói ꞌdan tính tảu. Pả Bảy ꞌmí ꞌláng ꞌmặc ꞌnắt chaư kéng ꞌva đảy ꞌếm chiên thải ꞌluống ꞌhụ chang khắp then. Pả báu chăm ꞌto ꞌhụ chang muôn dọn khắp then, ꞌnhắng ꞌhụ chang tói ꞌdan tính tảu. Cai dăn ꞌnhám ꞌquám khắp siêng ꞌdan tính khong pả, ꞌmự ꞌhương đảy lai ꞌcốn ꞌhụ ꞌhọt, cai ꞌchu pang ỉn muôn khắp ꞌsé nẳng cuông phông. Kéng ꞌpứng ꞌchu khắp then nẳng ꞌchu pang cống ꞌsớ, ꞌsướng khắp then kẻ khọ, pang sên, peng khuôn, hảư ꞌcốn chếp. ꞌVa ꞌnặn ꞌva khắp then ꞌsứ phải ꞌmí tính tảu ꞌnị. ꞌSứ ꞌmắn chắng ꞌhợp khắp mốt lả ꞌcọ đảy. Ăn ꞌnặn khắp then ꞌsứ phải ꞌmí tính. ꞌVa khắp mốt ꞌsứ ꞌsứ ꞌlẹ khắp mốt lả, khé mốt ꞌTáy. Ăn ꞌnị ꞌsứ khé khắp then, ꞌsứ phải au tính ꞌlẹ au ꞌmá ꞌhính. Tô ꞌnưng ꞌlẹ dú chang sau ꞌmá ꞌhính. ꞌVa hủ tói ꞌnớ ꞌsứ hák khắp ꞌlẹ hák tói, ꞌlẹ tô ꞌnưng sau ꞌmá ꞌhính. ꞌVa tô hủ khắp ꞌlạ hák báu hủ tói ꞌsứ đảy au tô ꞌnưng pay tói sau ꞌmá. ꞌSứ pên song ꞌcốn phủ. ꞌSứ khắp then ꞌsứ ꞌmắn ꞌlẹ té ꞌchạu té đai ꞌmá, truyền đạt ꞌmá ꞌsứ khắp then ꞌsứ ꞌmắn ꞌnặn pui sín ꞌsứ ꞌháu nhóng au ꞌseng tính ꞌnặn then ꞌsứ ꞌmắn đảy phi khuăn chắng ꞌmặc. ꞌNhắng đối cắp ꞌlung Nùng Văn Tức, phua pả Bảy ꞌcọ ꞌnắt chaư tói ꞌdan tính tảu té ꞌnọi. ꞌSướng ꞌnặn ꞌchớ hên ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ chang ỉn muôn tói ꞌdan, ꞌlung ꞌcọ pông chaư ép ꞌnăm pay ꞌtoi. ꞌHọt ꞌngám tuổi 13 pi, ꞌlung ꞌcọ ꞌhụ chang tói ꞌdan tính tảu. Vảy siêng khắp then ꞌnắt điếu chaư ꞌphắng, ꞌnhắng đảy ꞌmí siêng ꞌdan tính muôn ꞌmo ꞌpắn kiêu ꞌnhí ꞌnhón pay ꞌtoi. ꞌPưa ꞌsướng ꞌnặn ꞌnhám bảng ꞌtiạ phua ꞌmía ꞌlung Tức pả Bảy ꞌcọ au căn ꞌdan tính, ꞌpưa ꞌmá ꞌhính ꞌmá ꞌnăng cắp căn. ꞌCốn tói ꞌdan, ꞌcốn muôn dọn siêng ꞌcó khắp then, phau khửn hua chaư ꞌhặc bản ꞌpéng ꞌmướng, ꞌluống chăn ꞌngám sáng sương phông pá ꞌmướng ꞌhú đồng cỏm, ꞌluống ꞌmặc muôn quén ꞌquám khong ꞌchu đuổi ꞌchái báo ꞌnhính sau, kéng lai ꞌpái khắp muôn dọn ꞌnắt chaư ứn. ꞌPhứa ꞌlứm sia ꞌluống nắc nưới cuông đới kin sú, ꞌphứa tó pay ꞌláng ꞌmặc ꞌnắt chaư, kéng ꞌva hiêm pay ꞌchu ꞌquám khắp then ꞌdan tính tảu khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. ꞌnị ꞌcọ ꞌchớ báo sao ꞌnặn, ꞌquá chán. ꞌQuám ꞌTáy ꞌlón ꞌnớ ꞌva pay ꞌquá chán, pay ꞌquá sao, khắm cản tính pay ꞌtoi seo. Đấy, dú cang khung, ꞌtoi tính. ꞌCốn ꞌnhính ꞌnị dú chán ꞌlẹ ꞌlớ phải. Ăn ꞌnị. Ăn ꞌhụ ꞌtẹ ꞌcọ ꞌcốn thảu thôi. ꞌSướng tủi ꞌlắm ꞌnị ꞌnị, pay lăng thôi. Cón ꞌlắm trên tửng, ꞌnhính ꞌva ꞌtáng nả ꞌnị ꞌmắn pên báu ꞌmí lỏ. ꞌNặn ꞌcốn khay ꞌmắn lớp trẻ khay, sau lỏ báu ꞌmặc tính ꞌlẹo. Nẳng ꞌchu bản cuống ꞌmí ꞌpo ꞌme ꞌTáy đón kin dú, then ꞌlớng đảy ꞌpo ꞌme muôn son ꞌnát chaư khắp nẳng ꞌchu pang cống ꞌsớ, ꞌsướng then kẻ khọ, then pẻng khuôn hảư ꞌcốn chếp. ꞌChu siêng khắp then ꞌpắn kiẻo pay ꞌtoi siêng ꞌdan tính tảu nuối ꞌmá hính, tạ ꞌluống muôn son ꞌnát chaư, súc sáng bang chaư. ꞌChu pang khắp then ꞌcọ níu ꞌchưa lai ꞌcốn ꞌmá bớng ꞌphắng ꞌchốm tom. ꞌChu ꞌcốn pom pông chaư hiếng ꞌphắng pay ꞌtoi ꞌchu ꞌngon khắp then. ꞌChu ꞌquám ꞌtố đảy phau khửn cai ꞌquám khắp then khong ꞌpo ꞌmo nẳng pang sên. ꞌLung Vàng Văn Thức, dú bản ꞌNá Nát, phường ꞌNá Lay, thị xã ꞌMướng Lay ꞌva ꞌsướng ꞌnị. Ók ꞌmá kéng nháư khửn cuông ꞌchu ꞌhướn ꞌmí ngươn ꞌláng khắp then. ꞌSứa ꞌnặn máư đảy ải chiên thải bók son. ꞌSướng ꞌnặn ngày té ꞌnhắng ꞌnọi, ꞌlung ꞌcọ ꞌhụ chang son siêng ꞌcó khắp then. ꞌCọ sỉn lăng ꞌlún ꞌmá cắp ꞌluống uôn ꞌpá chiên thải khong ải, kéng ꞌluống pông chaư ép ꞌhiến. ꞌLung Thức ꞌcọ ꞌhụ chang ꞌtoi ꞌdan tính tảu, kéng chứ chăm lai ꞌpái khắp then. Kéng ꞌva ꞌlớng péng siêng ꞌcó muôn khắp cuông ꞌchu pang sên kẻ khọ, ꞌmớng ꞌhướn máư, ꞌtám cuôn, chúc ꞌmớng tuổi ꞌsứn. Cắp ꞌlung then ꞌmen ꞌluống quí ꞌpéng ꞌsướng sương hả chaư cuông ꞌtới kin dú khong chảu. Kéng ꞌva báu chắc té đaư ꞌmá ꞌchu ꞌquám khắp then ꞌcọ ꞌpắn kiẻo sam khảu cuông mốc cuông chaư khong ꞌlung. Khỏi khắp then ꞌnị ꞌnọ ꞌcọ, pi ꞌnị ꞌcọ pé ꞌva ꞌcọ đảy síp chuối lai pi ꞌlẹo ꞌnọ. Té tuổi 18 pi. Khay tó ꞌnị pay ꞌcọ ꞌnhắng dản ꞌto tô thảu ké pay máư. ꞌKhứ ꞌlụk ꞌkhứ lan khay ꞌcọ đang ꞌnhắng ꞌnọi, đang ép sư lớp sam lớp sí thôi. ꞌCọ ꞌchưa dẳng ꞌhê, ꞌchưa đảy dẳng. ꞌCọ khỏi ꞌcọ hák bók hák son ꞌtoi tính ꞌtoi ꞌdan, sau ꞌmá hính hảư ải thảu, hảư ꞌnhang ꞌtáng hảư ꞌmắn ꞌquen khơi, ải thảu, thảu ké pay, ꞌchí hảư ăn ꞌlụk hảư lan sau nối tiếp, khẳng dọn dõi, đu ꞌpo đu ꞌme, tó nả pay bản khống ꞌlen ha, ꞌpi ꞌnọng ꞌlen tảu, chếp sảy mảy ha. ꞌCọ ꞌchí hảư bók ꞌlụk ꞌmới tảu ꞌchoi páu ꞌchoi da, ép páu ép da, hảư ꞌhụ hảư son. Khẳng ꞌluống ꞌtáng khong bản sắc khong phủ Tây ꞌháu đó, ꞌmí té chảu té lai, báu thỉm báu ꞌváng đảy. Cắp siêng khắp muôn ꞌnắt níu chaư ꞌphắng khong ꞌlung Thức pả pảy cuông ꞌchu khót khắp then, ꞌcọ ꞌvạu khửn ꞌluống ꞌhặc bản ꞌpéng ꞌmướng, súc sáng bang chaư cuông ꞌtới kin dú. Siêng khắp khong sau ꞌsướng ꞌquám cáo ꞌmới chả tản, ꞌdệt hảư ꞌcốn ꞌphắng ꞌnắt chaư báu ꞌlứm ꞌmá hún ảnh khong ꞌchu ꞌcốn pông chaư ꞌnắt níu cắp ꞌquám khắp then. Sau ꞌmen ꞌchu ꞌcốn ꞌpen ꞌséng cuông hiêm pảy ꞌchu ꞌnén chăn văn hóa, ꞌchiến ꞌláng sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy đón dú Điện Biên.